Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akini n wass akini n ssebt, 24 décembre 2022. Akka nuɣal-d akka teswiɛt akini, tegnit akini, imi yessuli uḥric amenzu n temlilit gar terbaɛt n la JSK akked CRB d akini deg unnar umenzu n novembre, anda mazal-itent ulac ar ulac, ulac tin i d-yewwin iswi, donc ifuk uḥric amenzu. Ad d-nawi kan kra n les résultats akka d-tettwalim d akini rrif-iw, la 15e journée, donc la JSK attan ulac ar ulac, nettat d CRB. Xas akken iwala la JSK, imi tebda temlilit, nniqal teḥres ddeɛwa, Buɛali qrib d-yewwi yiwen yiswi, la barre transversale i iselken, win yuqmen, win iselken, amek i s-qqaren, surfet-iyi, win d-issawalen. Donc qrib i d-yewwi iswi, c'est clair et net, dinna tella d'une occasion, une occasion nette bac ara d-awin iswi, malheureusement ur yekcim ara ddabex uḍar ar daxel. Tis snat, donc timlilit tɛedda globalement, tdomini cwiya la JSK, mais i taggara-nni, imi qrib ad ifak uḥric aki amenzu, tuɣal-d CRB plus dangereuse di lleɛb-is, donc teqqel c'est équilibré. Tura bɣiɣ kan ad d-nawi anwi d-yekkan, wa diɣenni ad d-nawi les résultats. Ar tura, les résultats amek i llan, timliliyin akkit fukent teḥseb, l'USMA terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen zdat n CSC, Xencla terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Cclef, Celɣum Lɛid texṣer deg unnar-is xemsa yiswiyen ɣer ulac zdat n Magra. Lparadu texdem match nul deg unnar-is, yiwen yiswi ɣer wayeḍ nettat d Larebɛa. Lmuludya Wehran akked Biskra mazal, neɣ yessuli, mazal 5 dqayeq, 5 dqayeq, terbeḥ Lmuludya Wehran. C'est pas de bonne nouvelle pour la JSK. Sṭif akked la JS Saoura mazal ur bdant ara, ɣef 6 ar urarent. Ma d Lbeyyeḍ terbeḥ deg unnar-is zdat n Lmuludya n Lezzayer, yiwen yiswi ɣer ulac. Donc voilà le topo général ɣef wayen yeɛnan tilɣuɣa, ass wis 15 ass-akini. Ma d la JSK, wi d-yekkan, yekka-d deg uḥric akini amenzu, Mejadel, akka d-tettwalim d akini, Mejadel, Ṭalaḥ, Gemrud, Ben Zayed, Geṭṭal, Ḥerrag, Uqasi, Uld Ḥemmu, Gennina, Buɛaliya akked Watara. Yebna Mass Ḥemdi, le coach n la JSK, imahat ad d-yessekcem imyurar-nni akka tettwalim d akini, Ḥadid, Mwaki, Ṣenhaǧi, Manṣuri, Naṣri, Nayt Salem akked Bun Yusef, wakini deg uḥric wis sin, imahat llan wid ara d-ikecmen gar-asen. Mais pour le moment, ulac d acu, aḥric amenzu ifuk agagi s terbaɛt akini i wen-id-fkiɣ. Ma d les arbitres, akka d-twalim, akka d-twalam d akini, Gemmuḥ, Tamrabeṭ, Bouima akked Merakci, d wikini i yesselḥan aḥric akini amenzu, ad d-nini il est équilibré, ur d-ḍrant ara deg-s des actions akka éclatantes neɣ, mazal, mazal, mazal pour la JSK, balak deg uḥric wis sin n tilɣuɣa, neɣ la phase retour dinna, imahat ad tesɛu lweqt ad theggi iman-is, bac imahat ad d-tuɣal mliḥ. Ma d tura, le jeu ur yesseɛjab ara aṭas, ur yessefraḥ ara mliḥ. C'est, amek ara d-nini, d adegger kan, mazal, mazal le jeu akken nessen la JSK zik, ttemsefhamen imyuraren n way gar-asen, xeddmen des actions. Ulac, ass-akini ur nwala ara kra akkagi di temsalt-akini. S anwi i d-yessawalen, ad s-iniɣ kan ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ, ilaq ad d-tessiwleḍ s l'appel vidéo, u diɣen s Viber. Ad tessiwleḍ s Viber, appel vidéo, ma tebɣiḍ ad ak-id-nesɛeddi, ma ulac ulama uwamara, uwamara ad d-tessiwleḍ, axaṭer ad d-yessiwel yiwen, ur d-yeskanay ara udem-is, umbeɛd ad d-yini awal neɣ akka ḥaǧa n diri, ad d-teɣli fell-aneɣ nekni, non, nekni, on assume ayen nxeddem nekni, ayen nexdem nekni, aql-aɣ dakini, ad d-nǧaweb anda yebɣu yili lḥal, ad nqabel, ma yella ad neṭleb ssmaḥ, ad neṭleb ssmaḥ, ma ilaq ad nxelleṣ, ad nxelleṣ, mais yiwen ad d-yessiwel s tilifun, umbeɛd ad d-yini yir awal neɣ ad nxelleṣ ɛla jal-is netta, takini ur tt-neqbil ara. Donc, d waki kan ara s-iniɣ, waki d-yessawalen s nnumru-yakini, ur t-id-qqareɣ ara, nnumru yettfaka s 1610, ad s-iniɣ kan, siwel-d s l'appel vidéo, akin nwala ar dihina, ad ak-id-nesɛeddi, mais il faut un appel vidéo, ilaq ad d-tbineḍ. Donc akka, ihi, d aḥric amenzu ifuken, ulac ar ulac, gar la JSK akked CRB, ad nuɣal deg uḥric wis sin, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, walaɣ drus n wid i d-yekkan akka yid-neɣ, s-iniɣ maɛlic, bien sûr, timlilit tettɛedday di TV4, donc tzemrem ad terzum ar TV4, ma tesɛam ttawil akka, tiliẓri, ad teṭṭfem TV4, neɣ ur ẓriɣ ara ma yella tzemrem ad tt-id-teṭṭfem s internet, ma yella wi tt-id-ipartajin sur internet, ad twalim timlilit di TV4, la télévision tmaziɣt tmurt n Lezzayer, dinna i tzemrem ad twalim timlilit-akini. Voilà, d acu ara d-iniɣ, ad wen-iniɣ timlilit ihi deg uḥric wis sin, imi ara ifak, surtout uḥric wis sin, ad d-nuɣal s le temps akked ad d-nuqem, ad d-nkumanti timlilit-agi. Tanemmirt-nwen, ar tufat.